Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un felis tardi na tur nos fanaticonan, oyentenan, televidentenan di e programa aki di di deporte Mi 94.7 FM Stereo. Awe tambe ta otro dia cu nos ta bay ofrece bosnan mas di deporte tanto local como internacional. Manera semper un saludo pa Erika Mercera. Awe tambe ta manda un saludo pa Rey Finis tambe ta scucha. Oh, Rey ki ta scucha. Asina ey. Anto nos tin tras di e konopinan y no e botonnan. No, e konopinan. Nos tin Feliciano Piloto anto. Ki mi tin kones ku bo ta portugues? Mi gusta pa e. Mi bisa ku bo ta portugues? Di Madeira bo ta? Portugues. Di Madeira pa Feliciano ki ta. Si, shona, nos ta ei den nos programa. Awe tambe, awe nos tin un invitado, e ta nos kolega mes ratu ratu, pero awe ta ei komo invitado. So ayer e di manera, Renny. Bon ta papia 100% bèrdat, bo mester buska informashon promé. Real mi di mi ta manda buska e mes pa e geef dor duna tur informashon korekto ke tin ku duna. Anto ya, si e e hendenan ke yama hasi pregunta, kòrda bon hasi pregunta na Ryan Marta. Bo a bisa mi ta gaña? Si, no, abo ta. Si. Kon el a bisa mi? E di ku mi sini aki, mi no ta papia bèrdat. No, mi bisa esei tampoco. No. Por shento bèrdat. Si. Anto mi mester informá mi mes promé. Si. Ya. Anto e kos ku ta. E ke men mi mester buska informashon promé ku papia. Bon, ta lokual ku pasa den nos mente ku nos a mira riba e kon nan ta bai bin asina ei, nos a trese nan dilanti no. Asina ei. Shownan, nos ta ei den programa di deporte, nos ta ban start ranka sali ku deporte. Awe ta dia di selekshon U 20 di Boneiru ta bai hunga ta su ultimo wega awe, e ta bai hunga kontra Cuba. Cuba tambe a pèrdè su dos weganan. Mi wak e skornan ku Cuba pèrdè, pero Boneiru tin chènse ku e un punto, tres punto awe den e enkuentro awe, pasobra ta dos tim ku no tin punto den e pool C. Nan ta bai topa otro awe aki ratu, kuator djatardi e wega ta tuma lugá. Nos muchanan ta bai tur ku tin pa batayá kontra e gigantenan di den e parti di Concacaf, Centro America i Caribe. Asina ei ke men di. Tur hende pendiente pa wak ki nos muchanan ta bai hasi. Anto ki rato nos ta kombersá ku Ryan tambe riba henter e desaroyo di futbòl, tantu di dama i tambe di kabayero aki na Boneiru. Ey, deporte ta kompletamente pará, kompleto segun mi, pasobra nos a papia di beisbòl poko dia i beisbòl tambe ta pará, e ta kuminsá den mart. Nos futbòl mes tambe ta planeá pa kuminsá den mart, por si akaso òf nos no sun sa, pasobra. Eifor nos a tende ku tin bòmbòshi. Tin bòmbòshi. Asta nos a komprendé ku tin un karta a sali di parti di hendenan di Juventus ku nan ta pidi un reunion general ku rèfrinan i tambe e federashon di futbòl di Boneiru. Aya na Kòrsou tambe futbòl tambe nan no tin fecha pa futbòl kuminsá. Pero tin ta bai tin elekshon atrobe pa direktiva di FFK na Kòrsou. Esei ta na Kòrsou. Den beisbòl di Grandes Ligas tambe weganan di spring training ta bai rònt. Den NBA tambe ta kargá ku informashonnan. Ta besei nos tin Ryan tambe we. Anto nos ta bai ranka sali ku Ryan Marta riba e parti di basketbòl wak kiko e tin den su kabes òf No, nos duna el un chèns pa e abri su map, paso e tin ku abri su map, paso ta via di su map e por duna nos e informashonnan ke tin. E ta gora e ta Miami e ta, no? Si, mi ta kere bon tardi, bon tardi na nos, si. Si. Si, mi ta kere bon tardi, bon tardi na nos radio oyentenan, esun ku ta skucha nos di tur e diferente plataformanan. Si, Renny, wanneer bo ta bisa Miami Heat, pero Miami Heat no ta pasando den su momentunan di mas. Ku nos a hasi bisikoyo e momentonan di mas dushi ke men zowizo mi ta kere ami mes bo sa mi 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 ta sigui pero e ta e no ta mesun kos homber pero laga nos pasa dis rapidamente asina ki mi ta pasa dis riba e standings nan di e e parti di basket pa hendenan sa ku drentando un bes aki un bes aki bo ta bisa aprel ta na na kaminda kaminda nos tin ku bai drenta playoff. Pero kua ta e teamnan ku lo partisipá awor na playoff? Den e Eastern Conference bo tin e dies teamnan den top kaminda bo tin Cleveland Cavaliers fo'i komienso ta na top, sigui pa Boston na di dos lugá, New York na di tres lugá, Milwaukee Bucks na di kuater lugá, Pacers na di sinku lugá, Detroit Pistons na di seis lugá, Orlando Magic na di shete lugá. Na di ocho lugá bo tin Atlanta Hawks, na di nuebe lugá Miami Heat i na di dies lugá Chicago Bulls. Bo tin nèt einan ta batiendo na porta Brooklyn Nets i Seventy Sixers ku tambe ta hasiendo nan último rònt pa wak kiko nan por hasi pa drenta tòg den e diesnan pa partisipá den playoff. Den kua bo ta bisa den e Western Conference bo tin Oklahoma City Thunder na promé lugá. Sigui pa Denver Nuggets, Memphis Grizzlies, Los Angeles Lakers ku naturalmente Luka Doncic ku a kuminsá den e gran forma serka Lakers, Houston Rockets na di sinku lugá, LA Clippers na di seis lugá, Minnesota Timberwolves na shete lugá, Dallas Mavericks na ocho lugá. Di nuebe lugá nos tin ekipo di Sundoggy Dog huntu ku James Butler. Ku ta Golden State Warriors a subi drenta den playoff ku ta tapa fo'i playoff tur esten pero fo'i dia ku nan a buska Butler for di Miami nan ta bayendo kaba sinku wega gana un perdi ku Butler riba tereno. Boy di dje nan di dies luga bo tin Sacramento Kings i boy di dje esun for sorpresa tin ta Phoenix Suns huntu ku Kevin Durant asina ki ku bo ta bisa ey ta kon e team aki konsistiendo di e hungadónan ke tin. No ta ni ta bezig ta mira ku nan ta bai duna resultado ku nan lo por drenta play play-offs i play-in Renny. Esaki ta e parti di basketball. Nos a djis pasa riba e standings nan so pa sinti ki skapa tempu pa tur otro kos mi ta kere ku nos tin ku papia den dje. Ok, sobra awor nos ta pasa direktamente nos ta keda Boneiru un ratu òf nos ta keda Boneiru pasobra ayera nos a trese den nos programa E parti di e futbol di damas e score diestres pa nada contra un ekipo di Honduras no di Panama. Anto m'a trece un algun expresion dilanti con mi ta mira henter e parti di deporte aki, e parti di desaroyo di futbol di nos hobennan aki na Boneiru. Anto kico mester haci pa nos por sigui crece? Ku mester sigui bai buska esperensia, anto despues regresá. Anto warda wak ki dia atrobe ta bolbe bai buska esperensia. I nos amigu Ryan a yama nos mesora den programa, el a trese henter un relato. Anto awe nos ta bai kabi sera e relato aki. Nos kuminsá, Ryan, kon ta bai ku futbòl hubenil den su totalidat? Mi ta kere futbòl hubenil, Renny, mi ta hopi kontentu ku por bisa ku futbòl hubenil ta bayendo hopi bon. Den kuadro di esei ku seka nos i nos no a konosé un paro, nos a kuminsá ku Liga MCB ku a terminá eksitosamente i nos a kuminsá tambe eksitosamente ku Kopa Lito ku lo terminá na e promé siman di yüni. Ke men futbòl hubenil ta setá setá. Naturalmente nos a drenta ku esaki ta último siman di skol, despues ta bai tin fakansi. Den momentonan di vakansi y naturalmente weekend ta carnaval, no ta bay tin futbol e proximo dos weekendnan, pero despues di carnaval mesora nos ta sigui dal ranca sali y nos ta contentonan tambe cu e arbitonan cu apesar di tur locual cu bo ta tende cu bo ta bisa bululu ey den cuadro di futbol hubenil, esakinan no ta tumando lugar. Ya. No berdad nan bo ta bisa futbol di e Copa Lito ta wanta un ratu pa e temporada di carnaval. Klopt. Esaki ta di mes sea ke muchanan si bo un por kita nan goso si nan ke gosa carnaval. Si, exactamente. Anto mi ta kere esei ta sumamente importante, pero mi ta kere hasta tambe pa e weganan di senior ku tabata tin planeá durante di e temporada aki, riba e weekendnan di carnaval nan no a planea. Nan no a planea. Nan a tene kuenta ku den siman si bo ta mira tabata tin wega kaba nan planea i i den weekend no. Kimen nan tambe lo a tene kuenta ku e parti karnaval si. Pero esaki ta algu ku nos a pone kaba ku seke hobennan bo tin ku komprondé. E hobennan ta dependiente tambe di mayornan ku tur eseinan i esaki tambe ta forma parti di nos kultura ku nos anto a pesei nos ta tene kuenta ku karnaval i tambe e temporada tambe bo ta bisa eigentlik ku nos ta bai drenta un beki den dje ku ta aprel ku ta temporada di kultura. Bon, ultimo añanan e desaroyo di futbòl di Boneiru serka nos hóbennan ta ku e parti di selekshon ta kòmfort hopi dilanti ora nos ta papia di oke selekshon di Boneiru ku tin ku kompetí no riba nivel di e mucha hòmbernan i tambe e damasnan. Un di e kosnan ku FIFA, Concacaf ta para ta promové masha hopi mes awor aki ta futbòl di damas. Nos a yega mira ekiponan di damas a sali bai representá Boneiru afó i. Ta tin un momento tambe ku ta tin algun nan a duna bon bataya afó. Sí. Bo ta tin U, segun mi U diesinco yegi bai. Sí, U diesinco bai aña pasá. Sí, U diesinco bai aña pasá i despues ta tin unu ku e Bo tin e seleccion di Boneiru. senior di damas tambe, senior tambe Senior ku a di duna bon, damas ku a bon bon, bataya, nan a bon hunga na bataya. Boneiru kinan mes Sí. tambe. Awor aki e parti aki, kiko ta e desaroyonan ku ta drei rondó di tur e partinan aki? Wak, Renny, mi ta kere e ta importante pa dikon mi a yama bo ayera, mi ta kere ora bo duna parti di e medaya so, anto keda si duna e otro parti di e medaya, bo ta ña bo ku hende na e foto bai grita si, Boneiru mester hasi kiko, Boneiru mester hasi esaki, i mi ta kere frankamente si hendenan sa kon e koki ta hinká den otro, nos tin ku realisá no solamente den hóben, Ku nos ta bon bezig for di den muchanan i tambe yega den nos ekipo di senior ku tambe a logra keda den Liga B. Kimen tin un progreso enorme den e parti di futbòl na Boneiru pa e isla di 25 mil hende ku nos ta. Pasobra nos mester komprondé tambe kiko ta nos forsa, pero nos mester komprondé tambe ku den nos forsa nos tin límitenan tambe. Kimen un di e límitenan ku naturalmente semper nos lo tin, nos ta kompetiendo kontra paisnan por ta Mesun chikitu ku nos òf mas òf mi un tiki mas grandi ku nos, pero ku ta un diferensha grandi entre ta miembro di Concacaf so i bo ta risibí fondonan for di Concacaf so òf bo ta miembro di FIFA. Ki mi kimen kesei? Ora bo ta wak siendo un miembro di FIFA bo ta mira e desaroyo, laga nos kuminsá den kategoria tambe, den nos sigui den esunnan di hubenil di U diesshete i U 20 laga nos kuminsá den mucha hòmber di U diesshete. Bo ta yama ku bofobot un ekipo di Kòrsou a biaha pa mesun tornoy ku Boneiru a biaha den dje. Nan a biaha ku un ekipo konsistiendo di segun mi 11 hungadó di Hulanda versus ku nan ta tin algun ku 10 hungadó di Kòrsou. Di Aruba mesun kos. Pero apesar ku tur esei bo ta mira ku tòg Kòrsou ora ta tin ku hunga a kai vensí kontra Canada pa shete sero ku ta kasi bo ta bisa mesun skor di ocho sero ku Boneiru ta ta esun di mas grandi ke la haña. Pero bo ta mira ku ora bo tin e metodonan di ku bo por yega na e fondonan di FIFA bo tin gewoon mas sèn ku bo por spend. Mi tin ku bisa tambe nos mester ta franko ora bo wak selekshon di senior. Selekshon di senior tambe bo tin ku wak ku tin desaroyo ta tuma lugá i di hubenil tambe. Laat mi kuminsá na esun di hubenil, tur e selekshonnan ku a sali anteriormente ku no ta e selekshonnan di hubenil aki no tabata tin refuerso di eksterior. Awor aki bo ta mira den U diesshete bo ta mira ku ta tin dos refuerso di eksterior di kua eigentlik tres pasobra si bo konta Javid Vlijt ku a kabi bai studia Hulanda ku a manda busk'é. Pero den damas tambe mi a mira ku nan a bai buska tres mucha. Den nos ekipo di senior bo ta mira ku nan ta buska mas ku tres. Mi ta kere FFB a pone un limite awor aki pa e parti di hubenil, pero e ta un limite di tres hungadó ku por buska djafó, pero e ta algu ku tur e añanan anterior no tabata tei Renny. Kimen ora ei nos mester para ketu na ku bo tin vooruitgang, bo tin kaminda ku bo por kana yega buska hungadó. Bo ta tin bijvoorbeeld na momento ku laga nos bisa nos selekshon di senior mes. Nos ta tin un añ ku nos no a logra kualifiká pa Liga B, e añ ku nos a kalifiká sí pa Liga B i mantené nos mes den Liga B, kaminda ta dos timnan diferente ku ami ku bo mes a presensiá esakinan. Bo ta mira un ta tin ménos hungadó di Hulanda i tiki tiki bo ta mira ku si bo meta ta pa mantené bo mes den Liga B òf sigui krese, bo ta ya bo tin ku keda buska mas hungadónan di eksterior. Bo, un di e puntonan ku sigur bo a tende den òf mira riba medianan sosial ku hendenan ta bisa ku Boneiru den e kaso di e selekshon di damas a bai ku hungadornan di diestres, diesinku aña. Ke di bèrdat tin den esaki? No, segun mi e límite ku nan mester bai kuné ta diesinku aña, pero tambe ta hopi ainda ora bo kompará ku U binti Renny. Pero atrobe mi ke para ke ta wak na e desaroyo. E echo ku Boneiru ta bai ku hungadónan di diesinku aña no ta e kaso, pasobra otro timnan tambe ta hasi esaki. Den Aruba tambe bo tin mucha muhénan yòn, den otro timnan tambe bo tin mucha muhénan yòn. Anto tur esaki ta dependé di e desaroyo di e paisnan, kon leu nan ta ku desaroyo di damesfutbòl. Na Boneiru nos no ta asina leu ainda. Nos mester ta franko, no tin un liga di damesfutbòl, no ta invirtiendo lokalmente den damesfutbòl ku no ta esunnan ku ta kai bai Komishon Futbòl Hubenil, ku ta e kategorianan awor aki U diesshete, U dieskuater i awor aki e aña aki a kuminsá ku U diesdos. Ke men eigenlik damesfutbòl ta den babyschoentjes. Lokual ku a sosodé ta, normalmente bo tonga ora Concacaf ta parti su World Cup Qualifiers, bo sa ki segun mi no ta erá tambe ta promé bia ku Boneiru U 20 ta partisipá na World Cup Qualifiers. Ora bo ta partisipá den esei semper bo tin voorrondes di kua bo ta haña bo ku rankingnan dieshete bai ariba, dieshete te ku 35, 30 i piko ta hunga kontra otro. Anto di kua bo ta ña bo ku nan ta verdele e promé kuaternan di pool, keme 18, 19, 20, etcetera, ta bira kabesnan di pool i despues nan ta keda lòt ku bo ta ña bo ku den pool bo ta ña bo ku diferente nivel di ranking. Anto bra nan ta hunga e voorrondes, anto esei ta tuma lugá normalmente den augustus, esaki mester a tuma lugá eigenlijk si e lo a tuma lugá bo por bisa den augustus di aña 2024. Antombra, meskos tambe ta konta pa esunnan di mucha hòmber. Pero, den preparashon kaba eigenlijk pa partisipá na ougùstus, FFB a risibí email ku for di Concacaf ku p'e aña aki nan no ta ta nan no lo nan no lo organisá e voorrondesnan. Tambe mi sa tambe dor ku mi ta sinta serka liga mi ta sa tambe ku nan no a ni duna fecha òf un formato di kiko ta bai sosodé. Despues di esaki, ke men FFB ta ta pendiente, nos tambe di Humidil, ami ta ta team manager di U17 ta ta pendiente van kiko ta bay sosode awor. Despues ora Concacaf a reacciona ta ta la besta bla bla caba nan cuminsa den september, october nan manda email cu nan ta bay sigui pero nan ta bay cambia e formato pe un bia aki mirando cu eigenlijk normalmente semper bo ta hunga voorrondes nan den augustus y despues si bo esunnan number un di pool ta califica y ta bay topa ranking nan dieseis bay abou. Den kua e tornooi ei semper ta tuma lugá den febrüari, di kua dje e tornooi di febrüari ei bo ta saka bo bo FIFA qualifiersnan ku ta bai partisipá na mundial. Awor ke lokual ku a hasi ta dor ku tempu anto nan tin ku saka pasobra ta un beki na augustus ki na medio bo vakansi grandi tin e World Cup nan tin ku saka ken ta e esunnan ku ta partisipá nan a mexla tur huntu. Kwen ora bo ta ña bo ku a prome bia den historia di Boneiru, anto prome bia den historia bijvoorbeeld di Boneiru ku bo ta haña ku ekipo boneriano, pasobra ni den senior nos no topa esei, ta topa riba Concacaf su lista un number kuater di ranking. Bo a komprende? Anto ora ei naturalmente ora nos ta mira e score di 8-0, Pero niun team anterior ni fo'i chikitu te señor, m'a puntra tambe historia nan m'a ora m'a bel Rudy si mi di a yega e sosode ku Boneiru, mi no ta papiando di nan den kategoria hubenil pero en general wega amistoso kontra un team di Concacaf of mundo mes di ranking number kuater esaki no ta konosí. Kimen esaki ta ta prome bia ku bo ta Sí, pero ranking number kuater den futbol di damas. No, esaki ta ta den futbol di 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 mucha homber, di U diesshete. Mi ta sigui nan prome. U diesshete. Ei nan bo ta awor aki. Sí, no, anto mi ta pruba nan tur tiki pa splika bo koe ta bai. Den e ranking di damas, e ranking di damas, laat mi dis pasa riba e ranking di damas manera ke ta aktual awor aki. Bo tin den e pool di kategoria di Boneiru, bo tin Panama, ku ta da ranking number dies, bo tin Santo Domingo ku ta ranking number ocho, bo tin Cuba ku ta ranking number diesshete i bo tin Boneiru ku ta ranking number dies 36. Bo ta mira e verschil kon grandi e ta Renny for di un ranking ocho bijvoorbeeld pa 36 ku ta den puli. Lami lami puntra bo asina ke mi ta pasa den e teamnan ku ta partisipá mi a ripará mi no mira e nomber di Kòrsou. Kòrsou ta partisipá si. Kòrsou ta partisipá si. So mi a pasa den e poolnan mi no mira Kòrsou, mi a mira Aruba si. Si. Awor, aworati bo a trese dilanti na Boneiru nos tin futbòl U 17. Si. Bai abou. Si, klopt. Nos no tin un kompetensia Nos no tin U 20, nos no tin damas tampoko. Mi ta kere si bo ta tin damas senior mes ta sufisiente. Anto mi pregunta ta, ta nesesario mirando ku nos no tin e U 20 ainda pasobra e muchanan ta kresiendo pa yega na e edat ei. Ta necesario pa participa na e torneo aki? Pasobra mi por bisa el e competi. Ami no ta bisa bo ke ta necesario, Renny. Ami ta kere pa ku nos e ta un obligatorio. Dikon mi ta bisa esei? Anto hopi hende ta pensa van, awel si bo no tin koe no participa. Nos ta drai riba funding. Nos ta drai riba ku nos ta haña fondonan for di Concacaf. Ora bo ta haña fondonan for di Concacaf, Concacaf ta verwacht ku bo ta partisipá, anto nos ta masha kontentu. Pero Concacaf sa ku nos no tin No, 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 unda unda Concacaf sa esei? Mi sa, por ta FFB lo tin ku informá nan. No, e kos no ta. Kuminsá for di chikitu. No, un ta base di esei, pasobra Concacaf ta duna bo funding pa desaroyo. Pa desaroyo. Pa desaroyo. E no ta duna bo funding pasobra bo tin ke, no, si asta si bo no tine, bo tin ku desaroyá, anto ene bo tin ku partisipá. Anto e desaroyo ei ta sumamente importante, pasobra mi ta tende mas bien di hende tambe ki bisa, si, ta dikon laga e muchanan bai anto? Bo keda sin laga e muchanan bai, anto bo keda sin laga e muchanan partisipá, Concacaf ta bay pone su lista, paso a uno bo ta haña but dor di keda sin partisipá i bo ta bin riba e lista di Concacaf van Boneiru no partisipá na Damas U 20. Boneiru no a partisipá na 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 Boys U diesshete. E siguiente bia ku bosan tin lute kinan den programa ku diripiente bo ta bisa e kos a bai di ochoshen mil ku el a bin grita tur hende ta ta ey nos ke sa di unda esnan ta bin e kos a bira nan bisa seishen mil kuatershen mil. Yu hende no ta bai para ketu ora e fala no ta di koi koi a bai nos a bai atras FFB ta malu pero FFB partisipá. Tambe bo ta tende FFB ta malu. Anto esei mi ke yega na dje ku na komunidat nos mester kuminsá para ketu na kiko ta desaroyo i ke na ki momento bo por duna aporte. Ta p'esei si bo a yami den programa aki Renny nunka bo a yami bin mi por ta kritiko pero mi aporte mi ta duna na futbòl di senior, na futbòl di hóbennan i na futbòl di damasnan. Pero mi mes no por ta tur kaminda pa yuda tur kaminda pero e diferensha ta Nos mester duna nos aporte, anto mas bien si nos tin hendenan ku ta dispuesto pa bin yuda den e kategorianan ei, ohalá, pasobra ei eifó tin tantu sabio ku sa mas miyon kon tur e kosnan ke tin ku kanda, kon tur e kosnan ke tin ku bai, pero ora bo ta wak na semper esunnan ku tin ku hasi e trabou ta tiki. Pasobra bèrdat ta, mensen, awoki bo ta hungando kontra e renkenan ke di kua Boneiru ta 36 den damas, di kua e otronan ta 18, si ta tin voorrondes, Boneiru hamas i nunka lo hunga ni kontra Santo Domingo ni na lo no hunga kontra Panama. Desaroya ta ku pa prome bia den historia bo ta ña bo ku den U 20 damas Boneiru por a topa un Santo Domingo ku ta na ranking ocho, un Panama ku ta na ranking dies. Pasobra esaki no lo sosode den Boys U 17 ku nos ta bisa tambe ku a bai pèrdè. Prome bia den historia Boneiru ta topa un ranking number kuater. Bon prome bia den historia Boneiru ta topa un ranking number dies den e parti di Concacaf einan. Pasobra den CFU si nan yegi topa Puerto Rico kaba. Anto einan bo ta mira e diferencia entre e ranking ta normal, e cosa ta normal pasobra esei ta asina bo ta pone con fuerte bo ekipo ta. Anto e sistema di Concacaf normalmente ta un sistema bon Renny. Dikon? Pasobra bo ta midi forsa prome den bo forsa. Den bo kategoria i semper ta sali afó. Boneiru a kai chikitu den U 17 damas ta prome bia ku nan ta partisipá segun mi den U 20, pero den U 17 nan a kai chikitu na dos okashon kayendo na di dos lugá. Na 2019 nan a sali di dos den pool i na 2022 nan a sali di dos den nan pool. Sí, hungando den e voorrondesnan. Den e voor, Net, bo por bisa net niet, es di dos bia na 2022 hasta ta ta pa diferencia di gol cu bo bisa net niet nan no a cualifica pa bay sigui hunga anto topa den februari bek. Ke men ora bo ta mira e desaroyonan ey anto hendenan pone esaki den perspectiva nos ta stop di grita van hey e muchanan a bay afo bay perde of no pasobra si Boneiru lo topa un un ranking 36 ami a wak e futbol den categoria di U 15 bo ta mira Ku no ta nos so ta struggle, pasobra e otro paisnan tambe ta struggle, pasobra nan tampoko no tin e damas futbòl, pero dor ku nan ta miembro di Concacaf i nan ta haña e finansiamentu, nan tambe ta sigui den nan desaroyo pa asina ki trese esaki dilanti. Oké, bon. Nos tambe ta tende hopi bia, nos ta un pais chikitu, 25.000 habitantes, nos ta beba kontra paisnan grandi, eksperensia. Ok, ki nos ta hasi ku eksperensia? Pasobra mester hasi algu. Si mi duna bo un bista kiko ami ta mira na terenonan di bala ora mi bishita nan, mi ta mira Trainingnan ku ta por tuma lugá ku ta bai basá riba positiespel anto ku e parti nos ta konsentrá hopi riba e parti ofensivo kual pa mi hungando ofensivo kontra un pais di taya ku bo ta bisa asina bo chèns ta hopi chikitu pa bo por mantené un skor abou. Si no, bo tin ku bo tin ku respetá bo kontrakante. Si, anto loke ku mi ta ripará Anto mi a wak e weganan di e mucha muhernan tambe, di tantu di esunnan di U 17 tambe, pero seke esunnan di e mucha muhernan, esunnan mi ta komprendé tin tin di nan ta tin 15 aña, pero ainda nan no a desaroyá kompletamente pa ku e parti di por a mi pone kisas mi ta mira nan dominá e bala na Boneiru, pero den e wega bo ta mira ku nan ta tuma e tempu pa dominá e bala, nan ta purba kita e bala afe nan kurpa lié. Anto es. Ke resultado ke bala ta resulta seka e kontrinkante bek, ke bo ta ña bo bek? Atakante. Loke ku mi ta sinti falta den nos preparashon na muchanan subi bin ariba ta e parti di e parti di train e mucha e parti defensivo ku mas tantu ku ta posibel di di purba na gana e bala den bo poder kitele. I hunga ku e spiritu di defensa. Nos ta konsentrá riba hopi talento, e mucha ta dominá e bala òf e mucha ta kore ku e bala bon, el a saka skein, el a ski ku pero e parti di wanta un hungadó, ta e hungadó, mi ta mira el den nos nos preparashonnan di. Renny, mi ta doshen por shento di akuerdo ku bo, pero awor aki nos ta kuende e baka na su na su na su rabu, anto mi ta kere nos mester yega na ku e baka na su kachu, pasobra bo por train di chawe te mañan, Pero si bo no tin competitsi, e, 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 no, bo no ta yega yun caminda. Pasobra tur ekipo cu ta bezig ta train, bo por bay train defensivo, pero ta momento cu nos tunga competitsi, ta caminda bo ta trata na eigenlijk midi bo desaroyo di con bon bo ta of unda bo ta bayendo. Anto esey ta conta pa tur categoria. Y laga nos bisa ta franco, ora nos ta papia di desaroyo, anto nos ta papia cu nos ta hungando pa años caba, un ronda so den senior, pa den hubenil. Tin sierto poolnan ta konsistí solamente di kuater tim, ku ta mesun timnan ta keda topa, anto ta dos rònda so esei ke men un total di seis wega pa aña. E echo ku nos senior ta hungando ongeveer ku playoff a serka, esunnan ku bai playoff òf si no, bo ta hunga ongeveer diesocho wega pa aña ya ve ta ki desaroyo nos ta papiando di dje. Anto ora bo tin ku bisa van e desaroyo ku nos ta presta internashonalmente Pa ku e pais chikitu ku nos tin, anto ku lokual ku nos ta hasiendo, nos ta hasiendo mas ku un tremendo trabou. Anto si nos ke kue e e e e e baka na su kachu, nos tin ku hasi e preguntanan korekto. Kiko ta bai hasi ku damas futbòl? Na ki momentu FB ta kuminsá invertí tempu, invertí den damas futbòl? Ki momentu ta bai kuminsá kambia den parti, kritiko riba mi mes, Ki momento ta bay cuminsa cambia e e e criterionan con ta hunga futbol hubenil mirando cu eynan tambe ta hungando di mucho tiki wega? Ki dia nos ta cuminsa bek cu dos ronda den senior pa nos ekiponan? Ora bo tabata tin un campeonato, sorry cu mi ta bisa, ami ta gosa pasobra mi a volta cos, wak e prome aña cu Ku Real Rincon mester a partisipá na Club Shield, anto despues e siguiente añanan ku nos kampeonato no ta kana bon, ku nan mester a bai tuma un sota di dies nada. Anto esei ta den su propio kategoria, den su propio kategoria. Pero si internamente. Sí, ke men si bo ta wak den, anto anto hopi wega, despues einan tambe bo tin ABC Cup, kaminda tambe nan a bai, ke men. Ora no tin desaroyo, ora nos tin futbòl no ta dun, laat me así, kanando riba e manera ke mester ta, tantu internashonal, tantu lokal, timnan lokal, bo ta sinti e diferensia. Nos mester bai, si nos ta papia di nos, ta pensá, prome kos ku nos mester hasi ta kuminsá duna nos mes schouderklopjes mas ku nos ta duna krítika. Pa kada un kos bon, pa kada un kos malu ku bo ke bisa, bisa mi tres kos bon promé. Si no, no bisa nada. Pasobra nos grandinan siña nos, si bo no tin nada bon di bisa. Dios sera bo boka. Ah, ta bo ta bis'ei, Renny. Ke men, un ta kuenti ku nos pueblo no sa. Pero esei no ke men ku nos mester ta kritiko. Pasobra un di e personanan mas kritiko ta sinta bo dilanti aki. Anto ami semper tin mi mes den problema pa ku mi boka. Pero mi ta siña mi mes tambe, si mi kier ta kritiko, laga mi pone tres bon, tres kos bon pa bisa. Por ta hopi hende no sa. Paso mi tabata kritiko, mi ta bezig den futbòl hubenil. Mi ta kòrda na 2016, Renny, mi a reklamá i eigenlijk fuertemente e manera kon futbòl hubenil tabata kana. Anto mi ta kòrda e dia ta ta, mi spero ku mi mag menshoná su nòmber, ta ta Davis Piñar. Davis Piñar a drai bisa mi, Swa, pa bo keda reklamá bati bo boka asina ei, unda miyon bin biu di si bo sa mas miyon? M'a bai kas, m'a pensa e kos bon. Mi di, Ta dikon bèrdat mi ta keda reklamá, reklamá, anto mi no ta bin ku solushon? M'a bai, m'a bin, m'a papia ku Davis, mi di kuné, Bo sa kiko? Mi ke yuda. Anto, nos mester di mas hende asina ei. Nos yegando, nos yegando n'e kasi n'e parti final, biniendo bèk riba e parti di hubenil, kiko nos mester hasi pa nos prepará nos muchanan e parti físika? Pasobra ku nos ta bezig mas tantu riba e parti téknika. Sí. Anto, bon, e parti táktika ainda no a yega, no ta asina visual den e ekiponan. Pero un kos ku mi ta mira ku falta den nos e parti di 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 e parti físika. Sí, no. Renny, na mi parecer mi ta kere. Paso, wak, tin biaha bo parti físika ta hasi bo fuerte ora bo ta enfrentá ekiponan grandi pafó tambe ku, wak, mi no ta bisa bo ku bo ta gana nan. Sí. Pero a lo menos bo ta laga nan sa ku bo t'ei si. Exacto. No, ami ta di acuerdo cu bo tambe Randy, anto mi ta kere disciplina ta un rol hopi grandi. Mi a tende varios hende tambe duna e comentario aki, ban cuminsa prepara mas y mas y mas mi ta tende den e mundo di futbol. E manera mas miyon pa haci esaki, bo FB ta bezig cu net atrobe ta pa medio di academia. Pero un academia, awo aki nos tin solamente U diescinco y U diestres. Bo mester tin un academia eigenlijk den tur categoria, pero atrobe tur esaki, mi no ta compro, mi no sa, mi ta kere esaki si ta caminda bo mester yega esaki FB pa punta, pero esaki ta e preguntanan corecto. Dicon nos no tin un dicon nos no tin un academia U nuebe, U diesun, U diestres, U diesinku, U diesshete, U binti, Anto despues esei nan mes ta bira bo senior despues. Pasobra si bo tin un akademia kaminda e hungadónan talentoso ke ta traina tur momento huntu for di kategoria U nuebe, U diesun, U diestres etcetera bai kue, bo ta haña chèns ke kaminda tin coach, sòri ku mi ta bisa, kaminda tin coachnan tambe kapasitá pa eduká e hóbennan ke riba un nivel i eigenlijk desaroyá nan talento kaminda mester bai, mi ta kere ora ei bo tin ku nan ta train anto ora bo ta train e físika. Pero awor aki realístiko. Nan mi duna un voorbeeld, ami por duna un voorbeeld di ekipo ku ami ta train, Titans, nan ta train dos bia pa siman anderhalf uur. Kiba nan tin tres ora di training pa siman, Renny. Sorry ku mi ta misa, si bo ke desaroyá esaki no ta sufisiente, e no ta sufisiente. Anto ora bo ta wak kon nos hermana islanan Aruba ku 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 Kòrsou tin nan, e akademia ta drai tur dia. Kiba nan ta train sinku dia pa siman, despues skol nan ta bin, nan ta bai drenta akademia train. Bo ta wak kuantu ora nan ta kue? Wak kuantu ora nan ta kue? Mi ta kòrda e promé bia, mi ta kòrda na 2019 ta promé bia ku mi bai ku U diesshete, antombra mi a puntra Guadalupe e temporada esaki na promé lugá, mi di ku Guadalupe, bosnan tambe ta den ranking kasi mesun kos ku nos, ta kon bin bosnan a dal nos shete nada, anto kiko ta e kos? Nan ta bisa duidelijk, nan hungadornan tur rèni ta sali. Fo'i skol, drenta akademia, te atardi bai kas. Tur dia. Tur dia. Ke men, nan ta tin e parti di, ami ta papiando ke na 2019 temporada nos no ni menshoná nòmber di akademia kinan. Pero otro paisnan ta hopi mas desaroyá ku nos, hopi mas leu ku nos einan. Hopi bia tambe nan ta miembro di FIFA, hopi bia einan nan ta para ketu, sí, pero ki miembro di FIFA ke men, kiko miembro di Concacaf ke men? Si akinan nos ta yando, mi ta disi un voorbeeld, mi sa ku ta. Precies asina, pero si akinan Boneiru ta haciendo hañando ocho shen mil dollar, ora bo ta miembro di FIFA bo ta haña ocho miyon dollar. Anto si mi hendenan no ta comprende kico bo ta haña miyones. Mi no sa precies cu ta ocho miyon, pero bo tin cu wak asina aki. E ta sala a ta base di proyecto tambe, pasobra ta bay di FIFA bo paña cu nan ta drecha bo stadion, nan ta drecha bo cos. Awor ki nos ta yanda tur eseinan pa medio di VWS, cu ta Hulanda. Pero ora bo ta miembro di FIFA bo tin derecho riba tur e cosnan ey como como organisacion. Ke men, hopi di e partinan aki Randy ta kosnan sumamente krusial ku eigenlijk ora bo mira i tira bista riba nos futbòl di Boneiru e ta desaroyá i ta p'esei tambe tur rèspèt ora nos futbòl ta drai anto e ta drai bon tambe Randy bo sa kuantu hende ta wak nos na Vos di Boneiru bo sa kuantu hende ta sigui e futbòl pasobra desaroyo di Boneiru su futbòl hendenan ta sali fo'i Kòrsou bin aki nan keda forma parti di nos selekshon i ta bira lehendonan akinan na Boneiru. Ta p'esei ta bon pa futbòl ranka sali mas rápido ku ta posibel. Homber, Randy, mi no por splika bo kuantu gana mi tin pa koe ranka sali. Mi sa ku bo ta di Aitas, nos a pasa over den último tres minütnan aki. Bo a tuma nota di un karta ku a bai pa FFB pa un reunion general komo Titans? Sí, sí, el a drenta den nos email pa dies di mart nan e reunion aki lo tuma lugá. Pero mi tin ku bisa tambe ku ya, naturalmente bo Ke debe mester manda Boneiru. signifiká ku kampeonato lo no bai kuminsá dia sinku? Mi no, ah, mi no por bisa esei. Mi ta spera si ku FFB huntu ku e kuerpo di árbitonan por yega na un akuerdo mas pronto ku ta posibel pasobra pa desaroyo di futbòl esaki no ta bon. Anto naturalmente esaki Pero mi no ke. kiko e reunion ki ta? Bo a komprendé ku ta ku Ventus? No, esaki ta un reunion a base di mi ta kere manera ku abo tambe ta tende. Por ta abo ta tende, nos tur ta tende van ey tin kos akinan, tin koinan di ku refri nan tanto. Juventus ku Young Boys a pidi pa un reunion anto nan ke aklarashon di kon kosnan ta bayendo, anto nan ke aklarashon di puntonan manera Kampionato, ki ta bay sosode ku kampionato, kiko ta sosodiendo entre refrinan ku FFB, kiko ta knelpuntennan ku tin. Men, esei nan manda, nan tin derecho di hasi esei, nan manda pidi pa un reunion informativo, anto ku eigenlijk den e reunion di dies di mart ekiponan lo bay tende mas. Pero eigenlijk nos tin pone pa sinku di mart kaba kos kuminsá, pero mi ta kere, ami no por bisa bo ku shen por shento ku kos lo bay kuminsá si òf no, Pero e ta. Awor ke informashon abo tin? Mi no, e hasta si mi ta tin mi no por bisa bo. No, di refrinan, di di kon bo ta duna nos informashon no? Mi tin, tur bia mi ta bisa bo, ami tin inside information pero e ta perhudiká mi mi posishon. Bo komprondé? Pasobra mi posishon den FB ta pone por ta ku mi tin sierto informashonnan. Kua dje posishonnan? Pasobra tin un posishon ku nan ta bisa. Esun di hubenil. Si, pasobra dor di un parti di hubenil. Ku e posishon ku bo ta den dje ta e posishon ku ami no bo por bia. Tambe, ke men, pero den e kas aki nos no ta einan awoi, laga nos kuende parti di esun di hubenil, mi tin kontakto ku refrinan, pero mi ta kere no ta na mi lugá Ke, pa pero ami ke papia over di informashon koi. tin ku en bèrdat refrinan no ta kontentu ku e straf ku a wòrdu ortogá? Mi, mi no ta kere ku esei ta e kaso asina. Mi ta kere e ta mas bien van refrinan ke mira di, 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 nan ke mira di awor padilanti sierto Diferencianan cu nan manda for di nan prome carta. Ok. Anto esey ta locual cu ta kende. Mi ta kere ke e straf, pasobra e straf ta Nos gewoon tin pa yamada? regla. No, Si. nos ora a yega, a tin hopi ora cu por a yama, nos yega ne Ryan, cortico, cortico. Ki mensahe bo tin pa e mayornan di nos muchanan? Prome ke esey, shon awe tardi, seleccion di Boneiru ta hunga contra Cuba, nan ta na Santo Domingo, nan ta benga den e Stadion Olimpico aya na Santo Domingo, cuatro or djatardi. Mi mensahe ta simpel Renny, laga nos ban duna nos muchanan aporte y mi ta pidi pa Boneiru en completo sea orguyoso di locual cu nos tin y por ta awor aki A base anto, esaki ta hopi importante pa nos tur komprendé, a base di e sirkunstansianan ku tabata tin, nos ta mira ku nos ta pasando den un hard time, pero ora bo ta mira esaki semper ta pa desaroyo. Tambe keda sin partisipá no ta un opshon, pasobra esaki no ta kuminí nos di niun forma. Prepará mas miñon? Yes, pero no pa kada kos, atrobe mi ta bolbe bis'é, pa kada kos ku bo ke duna krítika riba dje, duna mi tres kos positivo tambe. Anto ora ei nos ta sigui kombersá. Danki. Te mañan ku Dios ke. O Bersi Group, O Bersi Group, situá na Kaya Grandi 72, djis pegá ku nos aki ta hendenan ku ta den asun e parti di Xerox, e mashinnan di Xerox ku ta saka e printnan, mira aki, original, original. O Bersi Group, aya nan bo mester ta pa si bo tin bo proyectonan cu bo ta traha, bo tin cu print mapa, bo tin cu haci copia di mapa pa bo proyectonan, na o Bersi Group bo mester ta. Te ey bo mester ta. Nan tin e sistema di scan, nan ta traha karchi tambe. Por ehempel, bo tin un barbecue, bo tin bo tin barbecue na caminda, o Bersi Group ta traha bo karchinan pa bo. Bo tin cualke evento, Tambe nan ta traha e karchinan pa bo evento nan ta masha bunita mes ke men di ku fe ora bo saka bo karchi mustra hende pidi Feliciano mi tin un karchi di barbecue ki kumpr'é ora ke mira ku ta na Xerox el a wòrdu traha e ta tuma e ta kumpra e karchi e no ta kumpra e barbecue e ta kumpra e karchi ke men di e ta bai sigur sigur aya no Bersi Group bo ta Haña bon servisio serka nan di Ubersi Group. Yama nan na shete unu shete, ocho shete, kuarenta i un pa mas informashon. Nos tin Special Security Services, Special Security Services, di ku Benito Ders na kabes, nada nada no por bai robes. Boneiru ta garantisá siguridat tantu pa. Personanan privá komo empresanan, esakinan ta hendenan di Special Security ta duna bo e servisio ei. Ku un tim di profeshonalnan di siguridat eksperensiá, e kompania ta ofresé protekshon bintikuater shete i ta traha pa krea un ambiente safe pa famia, kasnan i negoshinan. Esei ta Special Security Services. I mesora tambe bo tin karga pa manda den eksterior òf karga bo tin ku buska for di eksterior. Bo tin ku bai Rocargo Services Boneiru. Nan ta fundá for di dia diesshete di sèptèmber diesnuebe ochenta i dos i nan ta e kompania di karga ku ta duna e mihor servisio aki na Boneiru. Nan ta sigur nan a krese konsiderablemente i ta na e punto aki e kompania lider di su ramo na Boneiru ta. Su lista di representashon ta inkluí direktornan di promé Direktornan di promé klase establesé rònt mundu servisionan ofresé manera agentenan di tram, liner, agentenan di barko, agentenan di krusero i yate, manehá di karga, maneho di karga, entrada i salida via aeropuerto òf via laman. Esei ta hendenan di Rocargo Services. Anto bo mester di tres galiña krioyo, ta un kaminda tin galiña krioyo. Feliciano, bo sa ta na unda? Na unda? Na Wing Wing Webu. Punta Blanco Chicken Farm. Ei bo ta haña tres galiña crioyo crioyo pa dies dollar so. Nos ta den ambiente di carnaval. Shownan, bo mester galiña di grill, galiña hasá, galiña stobá, galiña herebé, galiña di smor, galiña den sopi, galiña na unda, galiña, galiña pa galiña, Na aya nan bo mester ta. No ta tur ta galiña. No ta tur ta galiña? No, warda un ratu. No ta tur ta galiña. Bo ta yama Punta Blanco Chicken Fry na number di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos. Drenta bo outo kore bai na Punta Blanco number nobenta. Anto segun ku bo ta bai bo ta tende ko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 k. Esei ta e galiñanan. Anto ora bo tende kokoyoko. Esei ta e gainan kumpra nan tambe. Pasobra bo benta nan den weya òf bo benta nan den panchi, nan tambe ta bira galiña galiña. O mira ta sera e dianan kishonnan, pero manera nan habri, anto bo ke bira yòn, bo tin ku bai kome na Omira. Te mañan ku Dios ke. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho ora i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na shete diesshete 77 shete shete i tambe na selular 785 77 shete shete. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete 38 45 òf shete diesshete 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubida ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. Nui no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta mashá gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino. Pero kuidou, pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon pork chop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi Edward, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bon, hopi bon, e ta come bon. Riba Malecon Kolo Berde tin e mihó variashon di pastechi i Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsnabí. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Sigui skonde, sigui skonde, sigui skonde manera kuru kuru den funchi. Sigui skonde, sigui skonde, sigui. Bo kurpa ta di bo, mi kurpa ta di mi. Nos por selebrá, pero bo kurpa kuid'é. Mi kurpa ta di mi. Kome saludabel i bebe awa. Mi kurpa ta di mi. Spray mi kurpa kontra sol i sangura. Mi kurpa ta di mi. Cuida mi oido pa maña mi por tende. Mi curpa ta di mi. Bisa no na alcohol y droga. Mi curpa ta di mi. Cuide awe, mañan y semper. Mi curpa ta di mi. Feliz Carnaval! Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico di Gobierno di Boneiru. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Boneiru's desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas ku un banko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuechi sushi aki sali bon tambe dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 25 di februari. Den e edicion djawe mi ta a conta cu manera nos a palabra siman pasa. Ku lo maña delegashon di e koalishon serka nos aki. So siman pasá nan ta por a bini. Debí di malesa di diferente di nan i nan mes a pidi pa posponé nan presensia te ku awe djamars. Dus mi a sali for di e punto di bista ku nan lo tabata serka nos awe. Sin embargo, no ta e kaso, a lo menos te e momento aki. Mi ta sali for di e punto di bista ku kisas nan no ta bini mas, no ta nada. Nos tin diferente tema ku nos por papia riba dje i nos lo mira ku ta ki dia. Otro siman si lo no por pasobra otro siman mi ta tuma un siman liber debí ku mi ta bai hasi un operashon chikitu. Despues di e siman ei kisas nos lo por trese koalishon, a lo menos e miembronan di koalishon den Konseho Insular aki den nos programa pa pueblo ku nan por interkambiá. Al fin i al kabo ta nan ta esunnan skohé pa pueblo, ta nan ta representá pueblo, ta serka nan pueblo lo mester basha su, na mi opinia, su preokupashon i ta nan mester duna pueblo responsabilisá kon nan ta atendé ku e preokupashonnan ku ta biba den pueblo. Pero si a kita ku nos tin diferente tema ku nos por papia riba dje awe huntu. Manera nos ta bin ta hasié di lastu simannan, nos tin ku hasié ku e rèspèt pa otro, ku nos ta respetá otro su opinion. No ta nesesario ku nos tin mesun opinion ku otro, pero nos no tin mester di ni ofendé otro ni zundra otro pasobra no tin sentido. Ma skibi riba mi wall, si mi ke kuminsá ku newe, den Facebook lo siguiente, Peskeria ta un industria ku mas porvenir rendabel na Boneiru. No solamente e ta produsí bon entrada pa e piskadó, sino e ta baha kosto di bida i ta un produkto ku lo por eksportá. Wèl, e reakshonnan ku m'a mira a subi riba Facebook a bolbe pone mi yega na e konklushon ku aparentemente nos pueblo òf un grupo di nos pueblo no tin outoestima, no tin, laga nos yam'é, orguyo propio. Pasobra si tin un isla ku ama lanta konosé sin a nanse riba dje, ku tabata un isla di piskadó, tabata isla di Boneiru. I ku si awe mi tende hende bisa ni pa no me no tin, te pa nos eksportá, ta ta nifiká ku nos no ta komprondé òf nos no kier komprondé ku ta nos mes a laga e industria aki bai pèrdí, nos no a balor'é. Nos a scoge pa turismo, cu ta riba su mes mi tin nada contra, pero cu nos no ta realisa cu pesqueria, pisca, ta un industria cu por florece riba e isla aki manera manera ningun. Mi no ta un piscador di profesion. Mi ta pretendé di ta tampoco. Pero sí mi ta lesa i mi ta sigui desaroyonan djaseca. Si na dies dies dies, mi ta corda m'a advertí esei no e ni un tendé e dianan cu mi ta mira e bole aparecé riba Facebook expresa pa ex prome minister Maria Rivera Peters cu a bisa awor el a realisa cu na dies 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 a duna Hulanda 92 mil kilometer kuadrá di laman nort di Boneiru. 92 mil kilometer kuadrá a duna na Hulanda na 2010. Mi ta kòrda esaki manera awe, pasobra ora a puntra Henk Kamp ku si e ta kere ku e pueblo ta kontentu Ora ku a baha e bandera di Antias i a subi esun di Hulanda, su kontesta tabata ta. E no sa ku pueblo boneriano ta kontentu. Loke sí e sa ta ku Hulanda a haña aserka 92 mil kilometer kuadrá di laman, ku ta mas grandi ku Waddenzee i Noordzee huntu. Esunnan ku konosé mapa di Hulanda sa ku Hulanda su kosta ta forma un banda pa Noordzee i otro un banda kaminda e islanan Terschelling, Schiermonnikoog, ku esei ta yama Waddenzee. Dus e dos lamannan huntu ta mas chikí ku loke Hulanda a haña na 2010 na laman nort di Boneiru ku ta 92 mil kilometer kuadrá. Esei ta e promé kos ku Henk Kamp a kontestá. E di dos kos ku el a kontestá tabata bisa ku awor Hulanda su frontera ta ku e kontinente di mas riku na mineral na produktonan bei tera ku ta Sur Amerika. Pakiko? Pasobra nos ta nos ta biba òf nos isla ta ubiká nort di Venezuela. Komo tal, nos ta e bisiña direkto di e promé pais di Sur Amerika ku ta mas pegá ku nos, ku ta Venezuela, pero nos ta bisiña tambe di Colombia, bai abou te na Argentina. I nos ta bisiña tambe dje paisnan den Sentro Amerika, Nicaragua, Panama, Honduras, etc. I nos ta bisiña tambe di Norte Amerika, ku ta Estados Unidos i Canada i Alaska. Ku otro palabra, nos ubikashon Kaminda nos ta drumí ta stratégikamente, ekonómikamente super positivo pa Hulanda tin nos komo parti di dje. Esei ta un. Pero e di dos, esun promé tabata e 92 mil kilometer di awa nort di Boneiru. Anto manera. Maria Liberia Peters a bis'é den e informashon ku e ta duna na Facebook, esun ku ta doño di laman ta doño di e spasio riba e laman tambe. Pero esei mi no ta bai riba dje, ta bai pa mi e doño di e laman. Pasobra den e laman ei tin rikesa inmenso. Rikesa di kuminda, piská i otro animalnan alimentisio, karkó, shrimp, kreft, mi sa menshoná tur bestia ku nos por kome ku ta bini di laman, pero tambe e por ta riku na mineralnan presioso. Petroli, oro, mi sa kiko mas. I den un rapòrt ku resientemente a sali na Boneiru, a mustra ku un di e sektornan ku tin e kapasidat pa ta mas rendabel, dus ku tin mas chèns di gana plaka na Boneiru, ta peskeria. Den presentashon di Piskabon den Eilandstraat algun siman pasá, un dje piskadónan a trese dilanti ku e fèts, fèts ta e buinan ku nan ta tira den laman pa atraé piská, ta atraé asina tantu piská, ku nan piskadónan no por sigui kue nan pasobra nan no por sali fe nan si nan kue tur e piskánan ku ta bin rondó dje fètsain. Pakiko? Pasobra no tin merkado pa bende nan na Boneiru. I di dos, nan no tin un sentro ku por warda e piská den un forma duradero i un forma saludabel higiénikamente. Lo bini e idea, a lanta e idea di kon ta kuminsá pensa riba un almasenahe pa piská na Boneiru, pero mas importante ta kon no por bini ku un idea di lanta un forma di prosesá piská di tal índole ku por kuminsá eksportá piská for di Boneiru pafó di Boneiru. Dus krea un industria nobo ku ta generá sèn pa esun ku ta piska, e piskadó, pero ta generá sèn tambe divisas pa kaha di gobièrnu i ademas dor ku ta kuminda e ta bira un elemento ku por yuda nos baha gastu di kuminda. Mi amigu Popo Morales ta un di esunnan ku semper a grita produsí kuminda, produsí kuminda, produsí kuminda, anke su énfasis, su enfoke ta mas riba plantamentu i kriamentu di bestia. Den e rapòrt aki a sali ku esun ku tin mas, nan yam'é e mas oportunidat pa gana sèn ta peskeria. Anto mi no por a komprondé kon e reakshonnan negativo ku a sali den den e e Facebook ku ta bisa ku ni pa no mes un tin te pa nos bay kuminsá eksportá etsetera. Awor si Boneiru ke bira un dia un isla ku ta outogoberná su mes fuerte, un di su puntonan fuerte ta ke mester desaroyá un ekonomia ku ta produsí sèn, ku ta produsí belasting, ku su gobièrnu, nos gobièrnu, por haña sèn den kaha kaminda ku e por kostia, e por paga tur provishonnan ku nos ta deseá di tin riba e isla. Provishonnan di infrastruktura, kaminda, waf, airport, etc. Pero tambe provishonnan sosial, manera un bon onderstand, un bon penshon di behes, etc. Etc. I esei lo hasi nos ménos dependiente di pafó, tantu pa loke ta trata kuminda, pero tambe di kapital ku nos mester pa invertí den Boneiru. Dus mi ta kere bia pasá Jonathan a bisa mi bin ku programa di kos positivo, ta parse ku ora ku bo trese un kos ku tin un zonido positivo tin Un alma, un spiritu, mi sa kon bo ke yam'é, ku ta sintá ta lur pa bisa tende e kos positivo ei na Boneiru no. Nos mester kibr'é te den tòm pa nos na Boneiru, boneriano keda sufri, keda dependiente, keda limosnero, keda semper bai un hende ku tin ku habri man pidi. No dun'é chèns p'e krese, no dun'é chèns p'e para riba su mes. Ta out desestimá, menospresiá, si bo ke yam'é, e potensial ku e isla mes tin. Un esei sí ta di lamentá. Lo mi tin gana di tende kon komunidat mes ta pensa riba e tema aki. Por yama. Por yama, sí. Dus kon bo ta pensa riba un tema ku si tin un industria ku por produsí sèn riba e isla aki, tantu pa esun ku ta praktik'é, ku ta e piskadó, pero tambe pa e pais den general, pa belasting, pasobra ta trese divisa dor bo ta eksport'é, e ta krea trabou. Paso e proseso di prosesá piská mester hende dikon e mira riba dje ta negativo. Oyente bo ta na liña. Felis merdia nochi ku Eric. Nochi, ami tambe ta Oyente na liña? Si, Eric na liña. Si. Dal bai. Nochi, si. Mi, mi tambe bisa pa nos hasi kos positivo, bèrdat. E punto ta no nochi, awor m'a tende nochi tres dilanti, asuntu di gefèst na produsi muchu piská, anto m'a lesa den koran nan ke bai bende piská ku Hulanda. Awor ki konsekuensia esei tin awor pa esnan ku ta bai buska piská na Aves? Pasobra si nos tin muchu piská, nos no sali fe nan ora i para e buska mi piská na Aves e ora i no. Ora i nos por kuminsá wak promé, bèrdat nos mester bende ku e afó, ku Hulanda, pero si nos a kumpra na Aves, nos a saka sèn manda pafó pa nos bin kue nos mes piskana pa bai bende e banda. Ke men nos a karga awa hiba laman na mi pareser. Ke men mi ke puntr'é, e ta un bon kos, nos mester krese nos industria. Mi ta kòrda hopi aña pasá ta tin Bakinan di mal kultura ku ta bende karkó ku ta òf ta kria karkó ku tur e kosnan ei nos por. Anto si no tin fábrika òf ni vriezer kinan kuminsá pa drecha infrastruktura promé anto inderdat pa nos por kuminsá eksportá e ora i pa sèmpel drenta Boneiru pero e no ta bai si bèrdat si nos ta bai kumpra piská na Aves òf na islanan pariba ei. Pa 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 bende kinan of pa bai manda Hulanda. Ora i la Hulanda mes haci dili paso ta nos tin ganashi ke cos i na mi parecer. Bon djis mi ke trece ai dilanti. Sí, bon, ami no sa kuen di kumpramentu di piská na ave si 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 ku tin ku stòp mi no mi no sa. Loke loke mi tin ta datosnan sunú, datosnan basá riba investigashon di potensial den awanan di Boneiru. Ki potensial den awanan di Venezuela di aves tin mi no sa. Awor si tin un piskadó òf un komersiante ku en bes di e piska e e mes den awanan di Boneiru e ta bai kumpr'é na aves despues bend'é. Mi sa kiko ami tin ku hasi kuné. Ta gobièrnu mester e ora e gobièrnu mester ta esun ku ta. Bon, anto e ora ei ta na gobièrnu pa kobra belasting haltu pa entrada di piská. Ku no ku no ta kohe akinan. Pasobra ora ku bo mes tin bo produkto ku ta hopi. Te ku bo tin ku eksportá, n'e momento ei si un hende ta importá e produkto ei, e tin ku paga un belasting hopi haltu. Dus bo tin ku deskurash'é pa importá. Pa, no, pero ta ta dje forma ei gobièrnu ta deskurashá Korekto, si. pa pa importá. Korekto, si. I den kaso di piská, wak, tin kos ku mi ta bisa. Esun ku ta akinan no ta sirbi un produkto no, por ehèmpel trahamentu di di kashi òf un kos asina. Por ta tin hopi trahadó di kashi pero nan no ta traha kos na drechi. Anto e ora ei si mi ke importá un kos nètjes, gobièrnu mester wak p'e no kobra mi pasobra mi ta importando lokual ku tin. Mi ta importando wèl kashi, pero no lokual ku tin. No Dus kobr'é bo. mi no ta. Awor, pero piská. Kuminda. Piská ta piská, no? Sí. No, mi a comprende bo zuiver zuiver. Dus Eric, bo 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 punto ku bo a trese ta well taken, anto mi ta kere den kas asina berdad ta gobierno ta esun ku mester regula pa si e mitin. Meskos laga nos bisa nos ta produsi kònkòmber. Anto mi tin hopi kònkòmber te mi ta eksportá. Awor tin djo Ku tabata kumpra kònkòmber na Venezuela, e ta sigui kumpra kònkòmber, bisa, hey, bon chèns pasobra mi tambe ta inke den e kar ku ta bai Hulanda. No, meneer, bo bin ku kònkòmber for Venezuela, bo tin ku paga un belasting haltu pa pa protehá esun di mi ku ta ku sali to. So si no mi esfuersonan ta por nada aki riba mi isla. Dus bo. Pero, pero semper ku tin e derecho di importashon ei ta wòrdu kobrá Gobierno mester ta consciente si. Si, pero a te ta sosode awor tambe cu webu. Si. Un webu importado ta paga mas tanto pe Si, un webu pero, local. pero m'a comprende cu no tin local. No, si no tin, no tin. Anto, Pero e hecho ta. ora ei mester stop e, e derecho riba importacion. Pasobra bo tin cu laga e webu keda barata pa ami, si, Correcto. si. Y awor aki ta locual cu no ta sosodiendo segun mi. Ja, Dus gobier, nos tin un gobierno Cu no ta controlando e no ta haciendo su trabao. Correcto. Paso si e gobierno ta haciendo su trabao, na momento cu e mira. Maske tin un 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 sobrecargo riba webo importá halto Sí, pa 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 protehá protehá esun esun lokal. lokal. Na momento ku no tin lokal e sobrecargo ei mester kai. Mester kai pa hasi e bida barata Sí, pa nos pero sueño. esei no ta sosodiendo awor aki en Tabata. Un kai webo pa dies dòler. 12 dòler. Dieshete sinkuenta. Sí, Ya. bo tin rason. Na Florin. Dikon? Pasobra gobièrnu a buta en e sobrekargo, pero en ta chèk nada mas. Mi ta, mi ta, mi ta karga ku. E kosnan aki mi ta kere ku mester bin un kambio. Ya. Mester bin un kambio, mester, ami no sa kon nochi, pero hopi aña mi tin ta ta bisa, mester bin un sanshon pa ora bo no hasi bo trabou, sea ku bo ta politiko, bo ta gobernante, bo ta polis, bo ta OM, bo ta. Mester bin sankshon Mi ta pa eens ora ku no bo, hasi bo pero e trabou. problema ta esun ku tin ku trae sankshon ta nan mes. Aya nan ta e E ta e problema. problema, nan ta e trae Pero sankshon. mester bini Mi ta eens algo ku bo. asina, paso si no, anto e ora ei nos ta nos ta pagando, pero nan no ta traha Asi i es. no tin niun hende ku por bisa Mi no mi ta mi ta eens ku bo. Mi ta pa eens ku bo. traha. Si, no, mi ta komprende bo. E problema ta esun ku tin ku trae lei. Pa duna su accion ta na mes. Nos tin oyente na liña? Ok, oyente bo ta na liña. Sí, bon tarde, Noche Santana. Unda bai? Mi no sa si bo ta corda diecinueve noventa donde Aruba, Kòrsou y Boneiru a bin hunto y a traha un lugar masha grande banda Sorobon. Bo ta Sí, corda sí, esai? sí, Mar Cultura. Wak, awor por codicia y envidia y mala fe de cierto politiconan e cos ahi no ta funcionando awe ta tuvieron un exito fomentando hopi trabao p'e familia boneriano como industria manera bo caba bisa en e programa ora que bo comensa no tin que bira solo solido hacer la familia independiente Como bo por hacer el familia independiente en Boneiru, donde abo como político, como gobierno, facilitarle a comunidad que comunidad pues tin un espacio pa su familia crecer y ayudar a otra familia a crecer. Pero esaki no ta sucede en e comunidad akinan. Tur e mayoria de política barata que tin e comunidad boneriano ta. Ke nan ta prometé hopi ora ke tin elekshon, nan ta visitá bo kas ora ke tin elekshon, pero ora ke nan yega al poder bo ta yam'é pa un sitio, un siudadano, un familia pa gobièrnu resolvé su problema o a lo ménos gui'é kon e tin ke resolvé su problema, anto esei no ta susedé. En resumiendo, mi ta kere ke en esaki tin hopi espasio. Y en aquel tiempo despues que ora que mi tabata parlamentario mi a bisa gobierno dicon boso no ta yega un acuerdo con Aruba y Corsou pa laga esaki pa nos produccion de nos mes gentenan y que nos gente por importa. Ora y nos a cana e caminda aynan Aruba a bay di acuerdo, Corsou a bay di acuerdo. Kico e politico boneriano en su mayoria hace? Laga que tur la estructura ahi A bai pa nada, kela kai afó, e structura ei dor di e servicio e no ta ei mas. Anto bo ta mira ke en bes di gobierno o politiconan o representante di Conseho Insular pone atencion algo asina ei y conservele pa e familia boneriano por saca e proyecto di dje, nan ta laga e cos aki bai destrui por nada. Anto esaki ta. E cosa mas terrible cu bo por mira como ciudadano, como familia, que en vez de gobiernonan, politiconan, pone atencion a e necesidad de nos gentenan, pa nos gente por crecer, porque mi ta bolbe bisa bo, cualkier politico o cualkier gobierno que bin con promesa pa e ciudadano boneriano y no ta done atencion al ciudadano ahi, pa e ciudadano ta independiente del gobierno mes, siempre estaba a existir esa desigualdad dentro de comunidad kinan, entre e comunidad que mester del gobierno pa facilita y resolver su cosanan, e politico ahi no ta done la la atencion necesaria. Masha danki. Danki, Rafael. Nos tin oyente mas ari. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. No ta pas papiando? Un momento. Técnicamente nos tin un problema aki. Sí, bon. Mi ta kere, wak, laga nos purba loke a pasa nos no por drei mas. Lechi plamá nos no por kohe mas Venezuela. Awor aki Atrobe ta bisa un raport recientemente el a el a wordo el a el a sali el a sali publica nos a tende di pisca bon mi ta bay trece nan den programa tambe pa nan tambe duna nan nan version riba esaki pasobra nan ta esunnan mas seca di e candela dus mi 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 ke pa nos usa E datosnan ku nos tin awor komo datosnan fresko, komo punto di salida pa un laga yam'é un komienso nobo. En ta, mi ta kere nos bai bèk atras lo yuda nos. Un komienso nobo. Nos a ñe? Oyente bo ta na liña? Papia bo. Parece que ta drenta, no? Iruba, esun Iruba? E señor Orman? Ya pasa así era drenta. Ok, nos ta sigui. Bon, pa un, un, un comienzo nobo, nos a, nos ta atende. A, a mi semper ta bisa, Ban cu e oportunidad cu presenta. Si nos cu e oportunidad cu presenta, e ora nos por bay dilanti. Si, nos tende? Ya, bon tardi, bon tardi. Awor si, si. Dal bay. Aha, nochi, Boneiru, un felis tardi. Berdaderamente e intercambionan aki ta un programa hopi bunita. Tur hende, ciudadanonan por trece nan ideanan, nan pensamento padilanti. Berdad, un par di aña pasa, den añanan setenta y pico bien ariba nan ey, pa pa bisa mas mas prome ainda, Corsou cu Aruba, Boneiru nan aki tabata casi mescos cu ta rumannan di otro. I hopi biaha berdaderamente nos por trece nos ideanan anke ki Bonei ki gobierno por tin ta dirigi un pais. Berdaderamente gobierno tin cu zorg pa e pueblo tin su propio productonan pa nos no keda ariba mes un sistema cu nos ta introduci cosnan di otro otro isla otro pais. I nos mes tin nos piskánan, nos mes por traha nos berduranan, kumindanan krioyamente na tur isla den Karibe. Pero e kosnan ei no ta tuma lugá hopi biaha ta pa falta di gobernantenan. Hopi biaha un gobièrnu ta sinta i e gobernantenan no tin un vishon pa nan traha pa nan isla, pa nan hiba nan isla, nan pais padilanti manera debe ser. Ta e kosnan aki hopi biaha bo ta lamentá ora bo ta mira bèrdat un hende ta drenta polítika, pero ora bo bai den su background bo no ta mira nada di un polítika komo un polítiko ku nan tin den nan pensamentu. Anto esaki ta na unda ku e islanan en bes di nos bai padilanti hopi biaha nos ta bai patras. Awor aki nan nos tambe ta den un situacion cosnan cu no ta bon despues cu un pueblo a caba di core cu un gobierno ca pone pueblo aki casi ta lastra riba rudia, awe bo ta ripara cu un señora den persona di un Evelyn Wever Croes, ami no sa ki tipo di politica e pueblo aki por considere. El a hinka Aruba den ferskele regeling ku Hulanda, tantu Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, asta Boneiru nan ta kai den e problemanan aki ku Hulanda ta kasi drenta bèk den momentonan aki despues ku bo ta tin un Betico Croes ka bringa saka sanger, lucha pa sanger pa Aruba bira independiente. Práktikamente awe Aruba no tin e kos ni mas independente ku Betico Cruz a muri p'e, a bringa p'e, no ta eksistí mas. Anto esakinan ta e dolónan ku hopi biaha ku ta keda tras, bo ta hay un hende ta bira un polítika, polítiko sinta pa abusá dje pueblo en bes pa nan Traha lucha pa hiba un isla, un pueblo pa dilanti. Laga mi keda korto y hopi hende tin ideanan. Sí, danki Hopi herman. bon, Danki a señor. gosa tur hende ku tin bon idea. Masha, Danki. masha danki. Ba. E punto ku señor Orman a trese bèrdat ta un, nos bisa un herensia ku nos a haña di años, kaminda ku ta tin un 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 separashon entre polítika, empresa, sindikato. Boneiru ta konosiendo, anto esei mi ke pa nos no tira e afó. Nos tin oyente? Oyente bo ta lia. Danki un bon tardi. Bon tardi. Bo sa kiko mi ta skucha bo? Bo sa, mi ta puntra mi mes no, manera e politico ka papia prome, bai chens cuatro aña dicon bo no hacié? Cua politico? Cua politico? Rafael Santana. Ah, no. Ta kisa ki ta cora cuatro aña homber ke haya. Esi un regalo cu no ta di dje tampoco, ta regalo di pueblo, pero e mester bisa kico el a haci pa e pueblo. Mi tin gana pa e yama ora ki bisa kico el a haci pa e pueblo. Pero, pero ki nos ta gana cu esey? E bai si, corecto. Ban Pero e dilanti. homber ta yama, anto e ta critica e gobiernonan. Oh. Ku nan ta hasi ki ata mi ta puntra, ta asina bobo nos pueblo ta? Anto mi ke trese esaki dilanti nochi. Bo sa Boneiru tabata produsi hopi yambo. Yambo? Si, yambo si. Na granel. Asta nos por a esport'é pafó. Bo sa kiko a pasa pa motibu di nos mes bonerianonan? Nan mester a stòp di planta yambo. Anto mi ta puntra bo nochi, unda e hòmber ku a reklamá ta awe? Unda esnan ku tabata reklamá ta awe? Awor e ki Boneiru tin ku kumpra yambo na Kòrsou pa bin Boneiru. Mi mes ta tin masha gan di kome yambo, pero nan a bisa mi ku nan tin ku manda kumpr'é na Kòrsou dia ku nan manda import'é ato nan ta laga mi sa. Bon traha ta tristu dikon Nos ta bringa otro asina. Bon, te Mi ta laga te, mi ta duna chèns na otro, laga nan yama. Anto mi ke tambe pa Rafael Santana yama bisa. No, no, mi mi ta diskutí esei ku Rafael. Te mi ke yama. Esun di lastu ku a bisa ta bon. Union, union. El a bisa su kos, bo no sa eens kuné. Wak. Nos a, no, bo ne, mi, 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 mi ke pa nan realisá un kos. Por esei mi ta hasié, hendenan ta kere ku ta pa, ku ta un kos idealista, pero ta un kos úniko ku ta a i ta pasando na Boneiru. For di 2018 ta sinta huntu den harmonia tres gremio. Ku ántes tabata imposibel nan sinta huntu. Tabata gremio polítiko, gremio di empresa i gremio sindikal. Foral e dos últimonan ei. Tabata imposibel ku sindikalismo ku empresario tabata sinta huntu den un forma di solidaridat, hermandat i buska huntu Kiko nan por hasi huntu p'e komunidat, kada un ku nan interes. E ehèmpel ei tin ku Boneiru na 2024 a hasi un adelanto ku nunka bisto den Reino. Kaminda tur hende, tur hende ku ta skucha aki, a bai dilanti den nan saku ku kompensashon sosial, onderstand, penshon di behes, penshon di biuda, penshon di huerfano, i ku tur sueldo minimo a subi. Pasobra e dos gremionan a mira ku e interes di Boneiru ta mihó sirbi si nan atendé koe huntu. Mi ta bay sigui aki rato riba dje. Oyente bo ta na liña. Un felis atardi nochi, felis atardi pa tur bo fiel siguidónan. Dal bay. Delanoy, pisca bon. Sí, dal bay. Mi ta reacciona cortico asina dor cu mi ta bezig ta na camino ta bay compaña un entiero di un famia Si di mi a bisa mi ta invita bo san bin radio ta Si correcto lo mi si no mi mes lo a invita mi mes. Oh oh bruto Si no na ta bon na pero mi si sa ta cu cosnan piscador así ta ta bruto ta pero bo a kere nan civilisa. Nos ta trata na yuda nos curpa. Ah bo da bay. E importancia ta nochi cu nos tin cu duna informacion nos tin cu Keda transparente manera Piscabon semper a a procede. Anto tur hende tin mas di puntra, tur hende tin mas di tin nan pensamentu, nan idea, etc. Mi ta full eens cu bo, lamentablemente e loke cu nos ta bezig cune ta juist pa nos crece, juist pa nos bay dilanti, juist pa nos piscadonnan tin miyon beneficio. M'a scucha Eric awor ey, e tin un punto hopi importante, solamente e ta brua dos cos den otro. Nos no tin nada di haber ku aves òf sort di piská di aves ku kosnan ei. Nos ta bringa pa nos kos di tera, nos piská, nos piskadónan. Asuntu di aves ta fuera di nos kompetensia. M'a yega i avisá esei kaba ku Piskabon no tin nada nada. Nos no tin negoshi di aves, nos ta atendé asuntu di aves. Nos ta atendé asuntu di nos piskadónan di tera, nos ke mira nan bai dilanti. Anto esei ta Buchi, Juan, Pedro, kualke ta. No tin preferencia den den niun di e cosnan. Antes esai mi ta kere loke bon mi bin mi ta spliké mas mihó Sí, sí, pa claro. tur hende comprende cu nos ke mira Boneiru desaroyá, nos ke bai dilanti, peskeria, manera pa spliké, peskeria ta un pilar hopi importante economicamente di Boneiru den tur sentido di palabra. Anto nos tin cu stimula esei, nos no tin cu bringa otro, No, no, no saca pia pa otro, no, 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 laga nos yuda juist sostene otro pasobra awor aki nos ta haña antencion di manera cu nos por demostra cu Boneiru por para riba su pia. Correcto. Anto sigur sigur cu pesqueria nos por para riba nos pia, nos no tin mester di depende di niun hende. Esey nos ta bringa p'e. Correcto. Duidelijk. Pero mi ta bin, mi ta bin, Mi ta, no, nos ta treceu, nos ta treceu tin mas di puntra tur aquel cu nan ke. Piskabon semper ta habrí, nos tin porta habrí tambe, ki ora ku ken ku ke por drenta bin puntra, nos tin tur buki habrí, finansiamentu, tur kos ta open pa tur hende mira. Open en bloot. Open en bloot, sigur sigur. Muy bon, ok. Danki mi amigu. Na orde. Nos ta trese bo sigur sigur. Mi mi ta bol mi ta bolbe bisa atrobe prome prome ku e programa a kuminsá Ryan Marta ku mi a papia un ratu. Mi ta bisa kiko nos ta papia den kontenido, pero mi ta bisa e konklushon si. Oyente bo ta na liña. Aha. Bon tardi, Nochi. Dal bai, ruman. Mi ker hasi un pregunta. E tereno ku Nochi bisa di Hulanda ahi, no? E tantu hectare, kilometri Hulanda ahi, ta di ken ta ta promé? Hulanda ahi hopi. Di, di, di nos, no? Di Antillas, no? Di Antillas e ta ta? Si, no? Anto den Antillas, Antillas ta doño di tur e teritorio. No, e e e ta e ta un zona economico y dor cu Saba cu Statia tabata bira cerca e ta strek su mes di Boneiru te na Saba ban. Ah, ke ban e ta di Antillas. Si, di si e ta Antillas ta di e lamannan no. Bai cu e ta Aruba, ke men Aruba a a autonomo Anto di tambe. Aruba ta tin un otro discusion. Di Aruba tambe ta hunto, despues ta mester a duna un pida na Aruba, ta tin un cambio prome tambe a duna Aruba un pida pabou, Boneiru a entrega un pida pariba, p'esei ta tempo di cu Aruba sali, pero den e caso aki ora cu a reparti e bienesnan, Antillas su awanan Hulanda e zona economico ei ta pa nan no, e tabata di Antillas prome e zona e zona economico ei. Awor ke mende e guardacosta ta tira bista pa tur e isla di ke mende pa Ma ken como ta le guardacosta. Abo ke mende ku dor ke ta territorio hulandes semper ta di Hulanda? Segun ami, pasobra e mende ta guarda kosta, No. e tur e hendenan ta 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 hasi wak ta hasi e e No, no. trámite pa pa vigilá reseñonan aki ta ta e e e manda su lananan. No, no, Antillas ta Aunke tin ta su paga nan, Antillas ta paga nan? Si, Antillas ta tin su awa territorial di dje mes, no? Mes Pero e manera ta tur paga Hulanda pais. ora pa tira bisa pa nos? Si. Pero laga mi busk'é un tiki mas profundo pa bo, pero mi ta apresiá bo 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 remarke. Pero e tabata teritorio di hulandes, si bo por bisa e tabata teritorio di di reino, kisas si, pero no di Hulanda komo tal. Si, pero ku Hulanda no ta tin tereno di nada den dje, e ta bin bira bisa riba dje, to. Pero. No, chi. Mi ta puntra mi mes. Ba kaba di bo. Si, si. Esei mi ta ke sa. No, e ta bon, e ta bon ku ba ba si. Mi ta apresiá, si. Pero si mi ta puntra mi mes, e teritorio aki, tempu ku el a wòrdu gará for di Spaña, konkistá for di Spaña, e no a wòrdu aneksá? No, bo, wak. Te kaminda ku ami konosementu ta, bo tin un Reino Hulandes. E Reino Hulandes, Reino Hulandes no ta nifiká ku ta Reino Hulanda. Pero no, pero promé si, promé Promé si ta tur ta, tur Hulanda. ta di Hulanda, si. Awel, ami ta puntra mi mes, na momento ku nan a konkistá e teritorio aki for di Spaña, pasobra ta di Spaña e ta ta un pida Venezuela tabata. E no a wordu aneksá pasobra ora ku mi tende e kon henter e kos ta riba mundu awor aki, por ehèmpel na Ucrania ku Rusia ta lucha, anto e ta ku un pida di Ucrania, anto e ta aneks'é, anto pa desaneksá ta un problema enorme e kos ei ta. Mi ta puntra mi mes si Hulanda no a aneksá e teritorionan aki, anto e lokual ku e manera ki ta pretendé, ku tin mas hende ta pretendé, Ku e teritorionan aki ta ta hulandes. Anto te ainda nan no a wòrdu desaneksá. Ta p'esei ku Hulanda ta hasi i deshasí lokual ke ke ku e teritorionan, pasobra nunka el a desaneksá e teritorionan aki. Sí, pero na, na, na. Anto e rei te ta disidí kon bosnan ta goberné pa mi, pasobra ta, ta mi teritorio. Mi sa No, si e mi. ta, e tabata su teritorio, pero te, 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 bueno, No. e, e no tin ki kompliká. Ki Pero laga, dia el laga a mi purba, wòrdu desaneksá? laga mi purba splika kòrtiku, no. Oké. Ora ku Nashonnan Uní a bisa ta stòp ku kolonia, Hulanda a mester a desaneksá. Punto. Esei tabata e opdracht di Sí, tur, tur, pero, tur pais. ok, Oké, bo, Nochi. oké. Wak, wak rato. Pero e lugá aki tabata un kolonia di Hulanda? Sí, no. Sí? Ok, bon. Ok. Tur, tur pais mester a des, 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 desaneksá. Hulanda huntu ku nos a krea un otro struktura. El a krea un Reino Hulandes, goberná pa e órgano di mas haltu den Reino Hulandes ku yama Statuut. ku ta mas haltu ku konstitushon hulandes. E statut a disidí ku e pais nobo nobo ku a lanta ei, ku yama Reino Hulandes, ta konsistí di tres pais, Hulanda, Sürnam i Antia Hulandes. Kada un ku nan teritorio. Di nan e pregunta ta di teritorio. Kada un ku nan teritorio marítimo, nan teritorio terenal, tera, i nan teritorio marítimo ku ta tin nan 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 fronteranan di ta tres mia, mi kere ta diesdos mia ta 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 pertensé na bo. Esei tabata e e konstrukshon básiko. Ora ku a kibra Antias. E tres islanan chikito a bai bek Hulanda. Anto e awanan rondó di dje, di nan, a bira bek di Hulanda, no di Reino, di Hulanda. Ègt e pais Hulanda den Reino. Esei a sosodé na dies dies dies, ku e tres islanan chikito ei ku a bai, pasobra Kòrsou tambe a, Kòrsou si a keda ku su awanan teritorial. Hulanda nan di bisa riba awanan di Kòrsou. Na Boneiru si, si bo ke hasi algu den awanan di Hulanda, di di Boneiru, den bahia aki, bo mester pèrmit di minister. Si, pasobra e awanan a bira di Hulanda. Nan no tabata di Hulanda. Pero di Kòrsou si di mester pidi pèrmit pa pone nada den awanan di dje. Aruba di mester pèrmit, Sint Maarten di mester pèrmit. Boy, bo ta na, bo ta na liña. Boy tin solucion pa e koe. Papia bo. Hallo. Papia bo. Te tende, wak, nos ta bai un historia hopi leu. Francesnan tabata atake nan, despues a bin spañol, despues a bin e holandes. Awor, esun ku a keda ku e lugá na final, na ultimo ta e holandesnan. Pero despues e spañolnan pasobra. Boneiru a keda dividí pasobra e historiadornan di Boneiru no ta komprendé historia di Boneiru kon. No, ta boso ta komprendé, pero ki bo ke bisa mi? Awor, laga mi splika dikon mi No, pero ta. bo ta papia, bo ta bo kuminsá ofendé hende, mi no ta gusta. Mi ta stop. Ku e historiador no ta komprendé, abo ta historiador? Laga mi, laga mi Ba splika bai no. histor, ba ba studia historia? Laga mi splika Tende, dikon mi tende, ta. tende, no, mi no ta laga bo papia. Mi ke pa bo duna rèspèt òf si mi ta sera Alwin, telefòn. laga mi splika No, no, dikon mi ke pa bo mi ta respetá. bisa ku. Bo ta respetá. Mi por respetá Bo ken tin ku ku ta, pero respetá laga e mi hòmber ku bisa ta e bèrdat. historiadó. Bo ke mi bisa Koe e bèrdat, loko ku bo ta Alwin? kada be tur hende pa bo ta hende ku Alwin, ta bo ke sirbi. No, sa no. e problema bo sa tin, bo sa ta gusta skucha. Te kuenta mi no ta gusta skucha, pero bo ta Laga mi start kaba robes. papia no. Laga mi kaba papia. Wak, tur hende ta mira Boneiru tin Klarendijk, tin Rincon. Ta dos nòmber diferente, un nòmber hulandes, un nòmber spañó, oke? Yu hende sa esei na Boneiru, historiador tampoko no esei na Boneiru. Ke men ta nifiká ku e iskita ta partí den dos. Rincon ta bati 500 aña kaminda ku e españolnan a okupá Rincon, nan a planta Rincon, despues ora ku nan a kita fe e parti kinanan, parti pariba ki nan a bai Popou. Rincon ta e bario ku ta bati 500 aña di Ki bo ke e splika? nòmber Ki e bo ke nòmber splika? spañó. Awor wak, e kuen di kolonia, wak e problema ta, me tur e problema, wak nos mester kuinsa skucha kaminda e origen di e kos kuinsa. Wak tempu ku e lugarnan aki tabata kolonia, oke, e indiannan a ta akinan, e afrikanonan a bin despues via di e kompania ku ta yama West Indies Company ku ta tin Si tro duna les. Dos sai Oke, sena boy. nan a bin ku nan akinan, wak, skucha no, wak no tin un problema no skucha. Wak, laga mi bisa kon manera ta. Bo sa ken tin lugar aki bruá? Politiconan, ok? Politiconan tin lugar aki bruá manera ta asina aki. Pasobra ora cu a bin cu statuut, a bin cu statuut, anto caminda no mester a acepta statuut, caminda mester a a bay pa independencia, nan a acepta statuut pasobra p'esey no a keda bruá asina, ok? Anto statuut ta Reino Hulandes, no a keda den un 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 buraco, den mes un barco, cu e mesun sistema, cu e mesmo politiconan a keda cana haci disparate door. Ok, pasa felis atardi. Felis atardi pa bo. Mi comprende nada ki bo a splica, bo a bolbe cuminsa tira falta riba tur hende menos bo mes. Si bo ta kere ke cos ta robes, cu bo a yega na, cu bo conoce e problema, solucione no. Bira politico of si bisa ta kico bo ke bira pa bo pa bo solucione, solucione. Pero cada bia bisa cu historiador ta comprende, ken ta comprende, mi ke menta unico don sabelo todo cu tin riba Boneiru ta abo, anto ami ami berdad mi ke sigui bo conseho, nos tur bandona Boneiru laga Boneiru pa bo so, bo bo core grita henter anochi tardi tardi rond Boneiru bisa con bo ta mira cos en en ami ta comprende bo ke bo ke contribui cu un discusion pero bo ta start ofende hendenan. Bo ta menospresiá un hende ku a studia historia. Bo ta menospresiá un hende ku a bai akademia. Pakiko? Duna bo punto di bista sin mester menospresiá di un hende no. Tin mester tòg? Bo ta bo lus di bo kas no ta sende mas kla ora bo trata paga lus di otro su kas no. Oyente bo ta na liña. Si bon tardi. Mi ta comprende cu tin plan pa exporta pisca. E cos ta un cos masha facil pa papia. Bo por logr'e tambe. E ta dep dificil pa logra pero bo tin ca hopi cen den dje. Den kico? Pasobra bo tin cuinsa, bo tin cuinsa pa busca un barco grandi cu lo por keda uno, dos siman riba awa Pisca cu frisa den dje, ora no yega tera aki no tin miles di kilo cu no por manda Hulanda, no por manda unda cu no ke pa abastece Corsou cu Aruba. E posibilidad ei ta ahi, ta pero mester cu e tene duro, anto manda ora pa hinca sende cu esto no por logre. Tur dia no ba, tur dia bo na television con barco grandi a papia cu e miles kilo di pisca. Si no por tin ki ta ser cada bia nos a bay dilanti mi brother. Mi mi ta shen por shento di unda unda asina tampoco si mas kibié cu mañana nos ta cla pa exporta. Natural tur e condicionnan cu bo ta menciona mester tey. Nos mester ke cuminsa cuminsa kere den dje. Gobierno mester cuminsa kere den dje. Nos mester tin nos banconan cu ta kere den dje. Cu ora cu Feliciano cu Nochi cu ta serio bisa mi ke cumpra un barco manera bo a bisa ey cu ta keda cinco dia un siman riba laman cu mester freezer. Mi ta duna un ehempel mi no sa cu ta asina. Ku ta kosta un miyon, pero mi ta kue tantu piská ku mi por paga bèk den dies aña, diesinku aña. mi mi business case, asina yama, mi mi kaso komersial mester ta asina solido ku e banko ta konfia mi, ku e ta kere den mi, ku e ta kere den e industria, gobierno ta para su tras, ku en berdad nos a hasié. Uniko kos ku mi ta bisa, mi a bisa mi amigu Wendley Trinidad tambe, mi preokupashon ta, un ta mi so ta lesa e rapòrt. Ami m'a bisa mi no ta piskadó. Un ta boneriano so ta lesa e rapòrt. Makamba ta lesa e rapòrt, merikano ta lesa e rapòrt, hapones ta lesa e rapòrt, chines ta lesa e rapòrt. Anto mi mi preokupashon ta si berdaderamente nos ta kere ke ta un oportunidat úniko pa nos, si nos no hasié, sa si Ku otro lo por bin hasié. I ora otro bin hasié, bo a bira kriá di dje. Bo no ta doño di e barku, bo ta kriá riba e barku, bo ta dependiente di e barku atrobe. Ta p'esei ami ta gusta, ta p'esei mi problema ku Boy ta, no ku Boy ta duna su opinion, mi ke pa e duna su opinion tur dia, pero bo tin ku duna e solushon. Pasobra si bo no duna e solushon, e otronan sí ta bin hasié pa bo. Anto bo ta, loke bo ta, defuntu Job a bisa un bia, usando kos di Che Guevara, Kambio di banchi di kachó no ta kambia e doño di e kachó. Bo tin ku komprondé. Ku si e oportunidat ta ofresé pa nos, pasobra Boneiru ta ubiká, ta situá eksitosamente den un laman ku tin hopi piská, semper mi ta bisa, Dios no a hasié por nada, El a hasié pasobra e hendenan biba riba e isla ei, ku yama Boneiru, tin tur posibilidat pa hasi uso di nan materia prima, den e kas aki e laman, pa nan desaroyá di tal forma ku nan por biba un kalidat di bida ku nan ta deseá. Pero si nan no hasié, otro sí ta bin hasié. Anto, rumannan, un ta akusá, pero habri bo wowo. I bo mira rondor bo kore bo Boneiru. E kalidat di bida haltu riba nos isla, ken tin'é? Boneriano? Òf esun ku si a mira e posibilidat i a bin Boneiru i ku e tene ku dos man i hasié? Un ta un ta un kos ku bo ta mira, un ta un kos ku mi tin ku prueba bo. Bo ta mir'é. Bo ta sintié, bo ta holé, bo ta eksperensié ku esun ku sí a mira si Boneiru a krese di 10,000 hende bai 26,000, ta pasobra 16,000 hende a mira potensia den Boneiru i a bin Boneiru i desaroyá i subi nan kalidat di bida pa loke bo ta mir'é awe. Pero e boneriano. Sí a keda atras tòg? Un ta un ta un ta un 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 kuenta di hada mi ta kontando. Ta un kos ku nos ta mira i eksperensiá. Si nos mester a bringa duru pa nos subi ònderstan penshun di behes ku suèldo mínimo ta pasobra nos a keda atras. Pero e otro sí ku a yega ayera, ku a yega antayera, bo ta mir'é, bo ta eksperensi'é, bo ta mira ku su kalidat di bida ta mihó ku esun di esun ku ta tei años, siglo aki riba. Mi ta bis'é pa bo tin rabia riba dje, mi ta bis'é solamente ku awor a bolbe ta presentá un oportunidat. Anto e m'a kuminsá e programa bisa ku en bes di nos brasa e oportunidat a duel mi ku m'a mira riba Facebook e nan skibi ani pa no meun tin te pa nos eksportá. Awèl esun ku si ta mir'é ta bini i e ta eksportá anto e ta bai laga nos tambe. Nos tin oyente a lia. No si bon tardi Nancy. Nancy loke bo a papia mi a skucha mi bro. Hopi rason mi ruman. Hopi rason bo tin. Awoki tur kaminda ku tin trabou no tin niun antiano mas traha bro. E straño di so. Tur reclama esei mi hasi, mi esei mi hasi, kiko mi hasi, esaki mi hasi, pero no esei no ta nan ta hasi nada mas. No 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 hasi nada mas mi brother. Mi gusta bo programa bon, bunita, danki, te despues mi amigo. Mi ta aprecia. Un bia mas mi no tei pa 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 bisa tambe mi edad no tei pa mi hasi carera pa hasi nada. Mi ta usa mi experiencia, mi conocemento, mi mi loke mi ta mira tur dia, mi ta den sindicalismo tur dia mi ta sinta, mi ta mira e gai cu ta bini cu nan abusa dje na trabao, mi ta bisa pakico e gai aki mes no tin su compania di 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 bewaking, dus dicon e tin cu traha pa un otro caminda ora cu cu Boneiru a crece ta tur caminda Ta tin oportunidat pa nos bonerianonan a lanta nan mes kompania di seguridat. Nos tin eks polisnan, tur por a kuminsá a sinta laga otro bin hasié, anto awor e otronan ta usa e boneriano ku e boneriano ta bin serka mi mente bisa, ah bo a abusá di mi, ta anochi so ta laga mi traha, e ta paga mi overtime, e ta duna mi kuminda malu. No, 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 anto mi ta mi ta bisa un hende awe. E karakter ku mi tin, mi por bisa tende bai agredí e hòmber, pasobra e hòmber a abusá di bo, pero den mesun momento mi ta bis'é nèt hipókritamente mi bis'é, no, no mishi ku e hòmber pasobra bo ta kai será, anto e ta yuda bo. Dus, bo sa mira kon ta kue e mente di mi mes tambe trose bo, so un banda mi ta haña ku ta abuso, mi mester aktua bruto, pero den mesun banda mi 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 sinti sivilisá ta bisa mi, bis'é wanta, no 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 aktua bruto. Pero. Pero ora mi trece dilanti tene nos mes ban haci un cos, ah, no haci nada amo, e co bay asina. Ate aki, ate skibi aki, ni pa no me un tin, te pa nos bay exporta. En bes di bisa tende, duna nos prome, Anto nos barika ta yen, nos ta eksportá, ta enteramente un otro aserkamentu. Sòru pa nos tin e piská, pa nos na Boneiru tin piská, anto ora tin dimas, traha un fábrika pa yub'é pafó. Pero nos ke kome piská. Ban yuda piska bon. Ban yuda e shei piko piskadónan ku tin na Boneiru ku ta piska komo profeshonal. Pero no, ta bringa, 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 bringa. Oyente bo ta liña. Fásil nochi. Pa yuda piska bon, tende. Duna piska bon un oportunidat. Sikiera laga dun'é un oportunidat pasobra ta hende serio nan ta. Wak, bo sa kiko ta pasa? Enenan ku ta pisa yuda nan no pa nan kada unu kumpra un freezer grandi. Punto! Ya. Masha danki. Danki. Shona, nos a kombersá, nos a duna bo sabe oportunidat di un industria nobo, òf nobo, un industria ku semper Boneiru ta konosé, ku por rebibá, Boneiru ta konosí, e hòmber defuntu Pacheco Domacassé a skibi e pelíkula, mi ke òf ta un buki, Boneriano, e hòmber di laman. E laman no t'ei por nada. E t'ei pa rekreo, pero e t'ei tambe pa produsí kuminda i produsí ekonomia. Probechá di dje. Nos ta bai. Abo ku ta keda, ata bo oportunidat. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.